Виҫӗ хут телей, виҫӗ хут яваплӑх. Паян Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницин перинаталь центрӗнчен Суркинсен виҫӗреш илсе тухрӗҫ. Вӗсем ҫемйине пӗр хӗрачапа икӗ ывӑл килнӗ. Кун пекки ку больницӑра кӑҫал иккӗмӗш тӗслӗх. Уйӑх каярах кӑна кунтан виҫӗреш хӗрача илсе тухнӑ. Ҫамрӑк ашшӗ Денис Суркин больницӑна пысӑк йышпа килчӗ. Виҫӗ ачана алӑра тытса тӑма май ҫук-ҫке-ха. Халӗ ачисем пурте сывӑ, 2 килограмран ытларах таяҫҫӗ. Уйӑх ытла каярах ҫут тӗнчене килнӗскерсем пӗчӗк виҫепе ҫуралнӑ. Больницӑра вӗсене 40 кун ытларах пӑхса тӑнӑ. Амӑшӗ Евгения пӗлтернӗ тӑрӑх, виҫӗреше хырӑмра йӑтса ҫӳреме ҫӑмӑл пулман. Ҫавна май час-часах больницӑра выртма тивнӗ. Асли Полина хӗр тата Данилӑпа Илья ывӑлсем хальлӗхе питӗ пӗчӗк пулнипе сӑнӗсене уйӑрма та хӗн. Мӑшӑр пӗр ача ҫуратма тӗллев лартнӑ пулнӑ, анчах виҫҫӗ пулассине пӗлсен ҫухалса кайман. Ҫемье пысӑк, тӑванӗсем ват кукамипе кукаҫи таранах пур. Пепкесене йышӑнма килте пӗтӗмпех хатӗр, каласа парать виҫӗреш асламӑшӗ Надежда Мальчушова. Ҫемьене республикӑн хӗрарӑмсен канашӗ те пулӑшма сӑмах пачӗ. Унӑн председателӗ Лариса Игнатьева ҫамрӑк ҫемьене сывлӑхпа телей сунчӗ. Тӳрех виҫӗ ачана ҫитӗнтерме питӗ яваплӑ пулнине каларӗ. Ҫамрӑк ашшӗ вара ку ачасем ҫитӗнсен ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем, врачпа полицейски тата адвокат пуласса ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.